Azul, azul, akken teẓram neɣ ur teẓrim, lɛalama n tefsut i d-itteddun d aderyis. Waki d aderyis. Imi yebda kan yettali-d uderyis, lɛalama n tefsut. Aql-aɣ dakini di Ḥerruza, di lɣaba Ḥerruza, anda d-nufa aderyis yettali-d. Qrib ad d-alin ijeǧǧigen. Ccetwa mazal ɛla kulli ḥal, mais akka. Akka tella, imi ad d-iffeɣ ciṭuḥ yiṭij, bien sûr, voilà. Wakini, muɣlit ɣer d aɣanim. Voilà. Muɣlit ɣer. Normalement, c'est ça, tettuɣ, bdiɣ tettuɣ, ala ṭṭif. Voilà, a wen-d-fkeɣ ttṣawra-agi kan s lɛejlan.